Croeso pawb i'r fideo. Heddiw ni'n mynd i bod chwarae pineapple on pizza. Sa'n really sure beth mae'r game hyn am, ond dwi wedi cael ei awgrymu i fi, ac mae apparently dim ond 10 munud o hyd, so that's, yeah, apparently mae'n eitha hwyl, so, a doniol, so, yeah, let's chwarae fe. Hey, achievement, play! Gwych. Oh! Hello! Oh, damn, yes! Then our beat. Ah. Oh! Have we got the crouch up? Dab. Dab. Hello. Synchronous dabbing. We've seen allan fan hyn, mae yna shark. Hello! Hey! Beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? Ewn hoffi'r anis hyn, mae'n edrych eitha hwyl. Yeah! Helo! Beth sy'n mynd ymlaen? Yr supplies fan hyn. Beth fi angen gwneud? Oh yeah! Circle, step inside the circle, yeah. Oh! Cer lawr o'r bwrdd! Approach the kids playing. Hello. Hello. Oh, na. Wel, rwy'n gobeithio hwnna ddim yn... Rwy'n gobeithio... Wel, okay, so pryd nhw'n cael ei dwylo nhw lan... Okay, gobeithio hwnna ddim yn prophecy. O, mae'r volcano edrych fel mae'n smuggy. Hello! Yeah! Hello! Hey, yeah! Dance moves! Oh! Yn rhwnd y roc fan hyn. Have we gallu neidio? Na? Yeah. Okay! Mae'n yn cool. Beth sy'n allan fan hyn? Seagulls! Ah! Sy'n man of woods, hello. Oh, mwy pobl yn y dawnsio. Yay! Turtle! Hello! Mae'n mor cute. Edrych ar gwyneb e. Oh, wow. Hello. O, beth ti'n gwneud? Yeah. Mae'n rhywbeth efo dwylo. Nice. Ok, dwi bod fan'na. Beth sy'n lawr fan hyn? Hello. O, di hyn yn y volcano? Let's mynd lan o'r volcano da. Yeah. Cool. Mae pobl dawnsio. Yeah. Ar fi gallu neidio mewn y volcano? Rubbish. Hello. Rwy ddim neidio mewn hwnna. Rwy'n sy'n fan hyn. Approach the cliff. Hello. Rwy'n fi bafrwydd hyn yn like a warren neu rhywbeth. Okay. Oh! Jump from the cliff. Hello.
Rwy'n mewn y can. O, rwy'n ôl ble rwy'n fi'n dechrau. Fi gallu gwneud unrhyw beth? Helo. Hey, Macarena! O, na ddim gwneud y full Macarena, though. So ni'n basio fy mic. Cychod neis, fan hyn. Yeah, lovely. Hey, Zumba class. O, mae un allan o sync. Beth i gwneud? Beth i gwneud, boi o? O, mae'n bwyd o'r seagulls. Waaah! O, trio. Sgêr nhw i ffwrdd. Dyn. Well, at least mae'r can yn catchy. Hello. No, dyna'r turtle eto. Listen on it. Oh, just ffordd arall lan i'r volcano. Alright, we're mynd i nature man. Is unrhyw beth gallu wneud? Just nature man. Whee! Uh-oh. Wait. Dwi'n byw. Oh, whoops. Activate the volcano. Rwy'n flin pawb. Rydych! Rydych! Pawb rydych! Oh my days. Ah! Pawb mae'r lava yn dod. Oh yeah, now mae'r can yn fynd. Yeah. Woo! Yeah! Mae'r lava yn dod! Oh no! Just carry dawnsio! Oh no, you got babi! Rwy'n fi y babi! Rwy'n fi y babi! Rwy'n gallu survive o'r lava! Rwy y babi! Oh no! Rwy'n fi y babi! Beth ti'n gwneud? Oh! Wow! No! No! Babi! No! Oh no! No! Beth fi wedi gwneud? Dawnsio! Yeah! Mae'n rhoi Zumba class! Oh, my pizza! Yeah! I love my pizza. Roedd hwnna'n... Sa'n siŵr beth? Beth oedd y game hwnna, ond hwnna'n... Beth hwnna'n gwych? Poor babi ddo. Oh man. Tybed os mae yna, like, bethau arall yn digwydd rownd yr island pryd mae'r lava yn dod lawr o fel. Rwy'n hwnna'n cool. Oh, right. Rwy'n joio hwnna. Yeah. Rwy'n meddwl rwy'n mynd i trio just redig rownd a ffeindio pethau arall, like, beth sy'n digwydd ar ôl yr ar ôl y lava yn dod.
Alright, syth mewn y lava. Whee! Oh! Whee! Bam, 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 bam. Oh, no. Alright, mynd I gwylio'r rhain. Beth di rhain yn gwneud? Oh no, neidio! Oh no, creu like... Ah! Go on, boys! Gallwch gwneud dianc o lava. Oh na, nhw'n mynd I mynd lawr. Oh. Go on! Oh no! No! Keep it all! What's it doing? What? It's so chill to keep it going. Oh, nhw'n mynd lan y coeden! Yeah! Dwi'n syniad da. Na, mae ddim. Oh! Oh! Oh my face! Mae'n flin! Oh! Pobl wedi mynd bant ar y cochen! Oh! No! Oh! Oh man. Mae rhywbeth yn drwg yn digwydd I pawb. Sorry for hwnna'n pineapple on pizza. Mae'n eitha cool. Rwy'n enjoy hwnna. Eitha fyr, ond eitha cool. Ti'n like gweld beth roedd popeth? Ti'n gweld popeth oedd yn digwydd ar yr ynys. Ond ie, so os ti eisiau lawrlwytho fe a chwarae fe, mae'n ar Steam. Ac mae'n rhif. Ie. Ti'n methu ffeindio pris gwell na hwnna. Mae'n rhif. Woo! So ie. Cer lawr lwyth I fe ac trio ffeindio pob digwyddiad sydd ar yr ynys. Mae'n like mwy achievements na beth rhyw wedi cael. Yeah, 16 achievements. Apparently. So yeah, cer a ffeindio nhw. Bydd y link yn y description. Ond yeah. Diolch am gwylio. Gwneud siŵr bod ti'n gwasgu'r like button, gwasgu'r subscribe ac os ti eisiau, you know, prynu merchandise. Yeah, mae gen ni edrych ar hyn. Oh, clustog. Yeah, clustog yn chwarae. Yeah. Oh, rhaid angen plug o hwnna ar y diwedd. So yeah. Os ti di gwneud this far y fideo, diolch am gwylio ac gweld ti'n y fideo nesaf.